She bought 2 pairs of the same jeans, one size 4 and one size 8. So when she wears the bigger ones, you'll ask if she's lost weight. She's not the gal you think she is, so let me tell you plainly. There's thick black hair between her toes, and her real name isn't Blaney. She's a phony, scheming weasel nose, and her real name isn't Blaney. She steals and lies, and she's evil rose, and her real name isn't Blaney. It's Mildred! Aqui está uma carta, um tesouro de menina. Sou eu? Mas que tenho vontade de lhe vomitar em cima. Moura falsa e irritante que se diz anfitriã. A trabalhar não presta, é uma menina da mamãe. Hey! Hey! Diz que adora tudo em ti, mas afinal não te suporta. Na cabeça não tem nada, é mais burra que uma porta. Eu não sou nada assim. Compra 2 calças iguais, um 38 e um 36, para parecer mais magra e lhe perguntarem tens 16. Vou dizer-vos sem rodeios, é uma tipa bem frígida. Tem pelos entre os dedos e o seu nome não é Brígida. É falsa e não cozinha e tem nariz de doninha. Ela rouba, mente porque é má e o seu nome não é Brígida. É Margarida! Съседно момиче, аз наскоро се събърках. Тя държи се толкова с лошо, направо ме побърква. Подла, долна интригантка, тя водеща е тук. Безверния си антураж е свършена до тук. Хей! Ей! Казва, че харесва те, преструва се пред теб. Тя всъщност хич не те понася, не може да те гледа. Не разбирам, какво толкова? Купува си по 2 чифта, едни по-малки, едни големи, големи те обува тя, за да й кажеш, че е слаба. Не е каквато мислиш, я да бъдем откровенни. Краката и космати са и не се нарича Бленли, но са навсякъде си вре и не се нарича Бленли. На злото въплъщение и не се нарича Бленли, а Милдред! Aqui está uma carta aberta pra um tesouro de garota. E o seu comportamento é triste e me dá até arrepios. É uma falsa loura nojenta que se intitula sua apresentadora, mas sem a sua equipe ficaria desempregada. Hey! Ei! Diz que ama sua camisa, mas é uma coisa que não suporta. É tão cheia de si que precisa da dupla descarga no vaso. Eu como muita fibra. Comprou 2 calças jeans, uma 40 e outra 42. Assim, quando usar a maior, você pergunta se ela perdeu peso. Ela não é o que você pensa, vou falar sinceramente. Tem pelo preto e grosso e feijão no meio do dente. É uma falsa fofoqueira, é metida e calculista. E seu nome verdadeiro não é Blenny, ele não insista. É Mildred. Voici une lettre ouverte à un vrai trésor de fille. C'est moi. Dont la conduite ici me fait frôler l'apoplexie. C'est une fausse blonde intrigante qui dit qu'elle est votre hôte. Mais sans l'aide de son entourage, elle ne vaut pas grand-chose. Elle dit qu'elle aime votre chemise mais ne la supporte pas. Quand elle passe, on se bouche le nez tellement elle est parfumée. Je mets les meilleurs parfums de Paris. Elle achète 2 paires du même jean, une taille 1, une taille 3. Quand elle porte le grand, vous lui demandez si elle a perdu du poids. Elle n'est pas celle que vous croyez, je vous le dis sans façon. Elle a des poils entre les orteils et Bérangère n'est pas son vrai nom. Ce n'est qu'une sournoise, une intrigante et Bérangère n'est pas son vrai nom. Elle ment, elle vole, elle est méchante et Bérangère n'est pas son vrai nom. C'est Mildred. Lei è la ragazza più speciale che ci sia. Sono io. Accalapia tutti noi con l'ipocrisia. Che? È una gran cospiratrice, la gente non lo sa. Ma se non c'è il suo entourage, lei che cosa fa? Hey! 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 Ti fa dei complimenti ma poi pensa solo a lei. Va in bagno così spesso, da 4 volte a 6. Hey!
Mangio molte fibre. Si compra i pantaloni anche di 3 tagli in più e poi ti dice che il suo peso è sceso molto giù. Amici, non fidatevi di quello che si vede, ha tanti peli orribili sulle dita di ogni piede. È una donna molto viscida e non si capisce come ci ha saputo nascondere perfino il vero nome, che è Mildred. Je voudrais vous dire quelques mots sur une fille de valeur. C'est moi. Dont l'attitude à l'émission me donne mal au cœur. Quoi? C'est une méchante fausse blonde qui maquille complètement folle. Je vous dis que sans l'aide de son entourage, sa job serait d'envol. Hey! Elle te dit qu'elle aime ton t-shirt, mais elle pense vraiment pas. Elle est tellement pleine de tu sais quoi qu'il faut même qu'elle floche 2 fois. Hey! Je mange beaucoup de fibres, bon. Elle traîne de faire les mêmes jeans, un taille VT, un taille 3. Comme ça, quand la porte plus grand, on pense qu'elle a perdu du poids. C'est pas la fille que vous croyez, laissez-moi vous dire ceci. A du poil noir entre les orteils, puis elle s'appelle pas Mélanie. C'est une fille sournoise, une mafieuse, puis elle s'appelle pas Mélanie. Apparemment, c'est une vraie sans cœur, puis elle s'appelle pas Mélanie. Mais Pauline. Вы послушайте рассказ про женский индивид. Это я. Стоит ей прийти на шоу, так меня тошнит от этой крашеной блондинки и мастера интриг. Убрать колет от антураж, останется лишь пшик. Hey! Она в глаза вам будет льстить и за глаза ругать. В ней столько не скажу чего, что не в жизни отстирать. Я ем много клетчатки. Купила 2 пары джинсов, 4 и 8 размер. Смотрите, похудела как, берите все пример. Она не таким кажется, иллюзий это Пленли. Меж пальцев ног полно волос, и зовут ее не Блейнли. Не видел свет таких проныр, и зовут ее не Блейнли. Она есть воплощение зла, и зовут ее не Блейнли, а Милдред. Să vă spun povestea unei fete diamant. Eu sunt. Când apare la TV îmi vine să vomit. Ce? E doar o prefăcută ce pe sfoară v-a tras. De n-ar fi băieții ei, aici n-ar fi rămas. Hei! Hei! Îți spune că te place, dar deja te vede dus și vorbește anapoda din zor până în apus. Și ce dacă vorbesc mult? Mărimi diferite de blugi și-a cumpărat. Când îi poartă pe cei mari, zice că a slăbit. Nu e cum o credeți voi, e sclifosita lumii. Are păr pe degete și nici n-o cheamă Blaney. E o mare șarlatană și nici n-o cheamă Blaney. E rea, dar să de tare bună și nici n-o cheamă Blaney, ci Mildred. Her har du en liten trall til alle store skal. Det er meg. Hun får meg til å kaste opp og vri meg hver en nal. Hun er en falsk blondine som tror at hun er bra. Men uten hjelp fra alle her hadde hun måttet dra. Hei! Hei! Hun syns at skjorta di er fin, men det betyr ikke noe. Hun er så full av møkk at hun må spyle dobbelt i do. Jeg spiser mye fiber. Hun kjøpte 2 par like jeans, en liten og en stor, ingen vekt. Så når hun har den store på, så spør om hun har mistet vekt. Hun er ikke den du tror hun er, så la meg si det plainly. Det er tjukt svart hår på hennes tær, og hun heter ikke Blaney. Hun er en superfalsk og stakikador, og hun heter ikke Blaney. Hun stjeler lyver, for hun er slembror, og navnet er ikke Blaney. Det er Mildred.有些话我想公开对这位美女说，就是我她在这里搞破坏，我气到一把火。什么这个金发可恶小妞，拐走我女朋友，没有助力收拾善后，她像是恶婆婆。嘿！
哈？他表面说你好美，其实心里在说呸。他独自黄金万两，冲个马桶要2回。嘿，我吃很多纤维质。他牛仔裤买2条，1条4号，1条8号。当他穿上8号裤，就好像变苗条。他不过虚有其表，让我揭穿真面貌。他脚趾缝缝长黑毛，3天才洗一次澡。他阴险奸诈又骚包，做人失败又怕被人告，偷抢拐骗虚有其表，就连名字都是假冒。他叫坏老妖。Hier mijn open briefje aan de meid die naast me staat. Ik dus. Wiens gedrag hier bij de show mij zo misselijk maakt. Wat? Ze is een vuile nep blondine, ze houdt je aan de lijn. Maar zonder hulp van haar gevolg zou ze nergens zijn. Hey! Ze zegt dat ze je shirt leuk vindt, maar dat is slechts bedrog. Ze praat zo vaak, je weet wel wat, je ruikt het uit de mond. Ik poets mijn tanden vaak, hoor. De broeken koopt ze dubbel, 1 is smal en 1 is wijd. Zodat ze als ze de grote draagt, ze net wat dunner lijkt. En ze is de meid niet die ze lijkt en ziet zelf het probleem niet. Haar tenen zijn echt ranzig en de naam is niet echt Blainly. Een neppe, sluwe wezelneus en de naam is niet echt Blainly. Ze was altijd de tweede keuze en de naam is niet echt Blainly. Maar Mildred! Oto do dziewczyny list, dziewczyna z garbem jest. To ja! Wszystko robi tak, że mi słabo robi się. Co? Blondyna farbowana, intrygi sieje w krąg. Bez świty swej jest niczym, można połknąć ją. Hej! Hej! Ej! Zachwyca się koszulą twoją, choć nie cierpi jej. Jest pełna tego, co w budce nie zawsze spłucze się. Hej! I jem dużo błonnika. Kupiła sobie dżinsy, jedne 4, drugie 6 założy większe. Spytasz ją, czy odchudziła się. Hej! Nie jest taką, jak się zdaje, wspaniałą dziewczyną. Na stopach gęste kudły ma, Blainly to nie jej imię. Hej! Nieprawdziwe wszystko zdaje się, nawet imię to nie Blainly. I kradnie, kłamie, dobra jest, a na imię nie ma Blainly, tylko Mildred. Hej! Íme itt van előttünk egy titokzatos lány. Adam? Ő az, aki a műsorban csak bajt hozott rám. Ő egy festett szőke démon, mindig árt neked. Ha segítője nincs, ő sincs, ezt elhiheted. Hey! Mármint hey! Azt mondja, hogy szép a pólót, pedig utálja. Úgy tele van a tudod mivel, sehol sincs párja. Sok rostot fogyasztok. 2 farmert hozott egyszer, kis méret, nagy méret, úgy ám, ha meglátják a nagyobban, higgyék, hogy sovány nem. Ő másnak adja ki magát, van furcsaság, de mennyi. A lábujjánál csúszörnő, és a neve nem is Blainly. Halóállok, hamis jelszövő, és a neve nem is Blainly. Ő lop és csal egy a gonoszszal, és a neve nem is Blainly. Ő Mildred! Canto para la chica que es un tesoro sin par. Esa soy yo. Aunque su conducta siempre me haga vomitar. ¿Qué? Una rubia teñida y mala que se cree la mejor. ¡Ja! Pero que sin su séquito se vería peor que yo. Hey! Oye! Si alaba tu camisa es que no te la puede ver. Dice tanto, ya sabes que vive en el toilet. Como mucha fibra. Compro 2 pares de jeans, talla 8 y talla 10. Así cuando se los grandes le pregunto si adelgazó. Ella no es quien crees y te lo diré de una vez. Tiene hongos en los pies y su nombre no es Blainly. Es una farsante y su nombre no es Blainly. Es ladrona, es mentirosa y su nombre no es Blainly. Es Mildred. Això és una carta oberta per tu, escolta-la. Sóc jo! El que fas tu sempre aquí em fa vomitar. Què? Sempre manipuladora. Es pensa que és genial. Però si no tingués el seguici aquí, seria el seu final. Hey!
A tu et dirà que et va genial però la pots suportar. Ella ben plena sempre va, cops al vàter ha d'anar. Menjo molta fibra. Han comprat dos d'igualets, talla 4 i talla 8, perquè quan porta els més grans té un cos escanyolit. No és pas la noia que us penseu, deixeu-m'ho aclarir-ho. Té pèls negrets entre els ditets i el seu nom real no és Blaney. És molt falsa, sempre maquinant, i el seu nom real no és Blaney. Sempre menteix, és dolenta, nois, i el seu nom real no és Blaney. És Mildred! הנה מכתב פתוח לנערת האוצר, שההתנהגות שלה הופכת אותי למכוער. היא בלונדינית מלאכותית שמתחזה למארחת, אבל בלי העזרה שהיא מקבלת היא ממש לא זורחת. היי! היי! היא תגיד לכם שהיא אוהבת החולצה, אבל היא ממש לא סובלת אותה. היא מלאה לגמרי בשטויות ומחוסרת עכבות. היי! אני אוכלת המון סיבים. היא קונה לה ג'ינס ממש ענק בגלל סיבה טובה, ואז כשהיא תלבש אותו תחשבו שהיא רזתה. היא לא הבחורה שאתם חושבים, תאמינו לי אנשים. יש לה שערות ברגליים ולא קוראים לה בליילי חברים. היא מלאכותית, היא תוחבת את האף ושמה אמיתי לא בליילי. היא גונבת ומשקרת והשם שלה הוא לא בליילי, קוראים לה מילדרד.